Hakbesik Ita-Boot iha loron ohin ne'e. Husi sira-nia fiar tomak atu hasai sira husi susar no terus oioin ne'ebé mosu hasoru sira-nia di'ak. Santu António, tan Ita-Boot mak ema maksalak wa'in, no ema sira be la'o sala fila fali ba Na'in hodi hetan hikas sira-nia laran hakmatek. Iha komunidade Nossa Senhora Aitara, ne'ebé hasai orasaun hodi harohan ba Na'in Laran Luak atu haraik tulun ba sira-nia maluk no sira-nia maun-alin sira no família-família sira hotu. Nesesidade espesiál, sira ne'ebé kbiit-laek, moras sira, no sira ne'ebé iha susar no terus laran. Santu António, harohan ba Na'in atu tulun sira hetan uma ne'ebé dignu ba sira ne'ebé uma-laek. Tulun ba sira ne'ebé buka servisu, sira ne'ebé iha rai-li'ur no sira ne'ebé iha ne'e. Joven sira ne'ebé hakarak hetan parseiru ka hetan forma família ne'ebé di'ak iha sira-nia futuru. Tulun mós ba ukun-na'in sira, lisan-na'in sira, autoridade Estadu nian no igreja nian iha ne'e. Tulun sira bele ukun ho domin ba povu tomak, ba moris di'ak no ba mundu no sei sai tulun ema hotu ne'ebé hetan susesu no to'o nia mehi sira. Tulun atu susesu moris. Santo António de Lisboa. Harohan mai ami. Santo António de Lisboa. Harohan mai ami. Sagrada Coração de Jesus.